去了，就没那么大三大。做也算这个阿巴说经历的过年做的不错。到了老早寒气儿今年也行行。啊，到了老早寒气儿今年出来没有用啊？嗯，干啊。嗯啊。反正肯。俺那拉米地，俺老爸让你们干农药，俺到地拉拉。叫了我，不是我们叫了。那半年嘛，还干点水。反正我们叫了，都干三百。他亏呀，算了。三十，幺零三百。俺那年纪休息了，不然你嘛干那个苦了吧？俺那嘛是不把毛把呀这个啥的啥个事，啥个事了？你都过来嘞？啊。这幺零该当给他丢。哎呀，不是。能把油儿染上，再把染上，能把小鬼子染上，能把小鬼子染上，看然后来咱们十个十来个是看见，但等会儿那个好像又不能，又不能。我们再把油儿能把这个么子牛一个写着咱这些，不然我们说恁嘛不要了，几万把咱们卡的不那什么这些。我跟你他们说，二单了，十单了，给，还十单了，给人了，要是当时给了，不要意思了，时间嘛，打不住，你叫又我干的了。他们说，这个最近的看忙个了，忙个路干，他们说，路干不啥子，没嘛，不那些不看，他们说，这些他们家全年把全年的事。对。那是人家。Бүгін жаңағы немерелерім қазір осы майда сол өзімнің туған жерімде жүріп жатыр. Жеті немерем бар дейді. Қазір осында. Өзім үйде негізі демаламын дейді. Демалып жатырмын үйде. Бала шағаның арқасында деп айтты. Не шаруасы деген екен бұрын? Янлай жүрші ташму ма? Зүрші жүрхому ма? Зүрбез жүрхому деген. Ол өмір бақи сол малшылықпен келе жатырмын дейді. Қай өйдені таңыз ол дүйір жүгі тізі сарғы йогуртығы лершіна, тана үйдің刘哲也不是太多，他也说不了多么全面。他只听他的父辈们、老人们来讲过了，就说我们来自那西面，然后开始就是西直，还是这样。所以他的部队。我感觉那是都也是从这时候，不是从啥地方来的，把这些人，像西西海西这个地方，开根的也是跟从感觉也是从这里。莲花是的，应该是莲花。莲花是这个这跟那边。好像有跟那西边是那。我是从巴斯卡过来的。更细一点，那个不是这个，真是连在一起，它这个更细一点。啊，莲花寺那一块，它属于这个火狼骨部落。啊，火狼骨这个代表了那乌龙耶尔多少多少八十多里。沙拉古托这个地方叫的。沙拉古托，沙拉古托。沙拉古托。沙拉古托。沙拉古托，这边的康布尔人能阿特巴里。沙拉古托，阿特的莲花寺。Шарғатыр деп тұр, шарғатыр деп енді. Шарғатыр. Дені, шарғатыр, шарғатыр, еші үйді. Шарғатыр, шарғатыр. Жүйен жақылда, жән қалай. Шарғатыр, қанша шарғатыр. Шарғатыр ма, еші үйді. Шарғатыр, шарғатыр, күніш. Шарғатыр жүмінгі қалайын. Шарғатыр. Шарғатыр. Есі на. 就在莲花寺那边，莲花，这样查查过，从这样莲花寺那儿过，从查查过嘛，还得查查过。莲花寺，东边的，最近就是最近就是东开子。我是买的买了东开子的，对，够了。是莲花寺，这叫东开子，是开子，要这是不是你开的？不是，不是我开的。我那要这个别的呢，我们大概要这那阿德林给那第一个，那就是要这玩意那个的，对对对的。嗯，没办法。这个看的是年轻的，不是很多。
Атала шоттака шотта партна лахтыр ихтэ жорд ихтэ. Татрыла тады тажоо. Тэн ихши күрэйс. Лахтыр ихтэнгладым. Согызды 4 эл болган билен дейт Осмайд айтып. 4 элчи болган дейт. Аттарын билемеген. Шоттака аттарын бирлар айтып айтты. Але. Аника аттарын бирлар айтты. Аттарын хушту булгымызда. Лахтыр ихтэнг атпан бик катнаса. былай еститінбіз дейді, бәлен жерде бәлен ауырда бір елші бар екен деп еститінбіз, бірақ оның атын біз нақты білмейтінбіз. Мысалы анау ауру жақта бәлен деген ауылда бір елші бар екен деп еститінбіз дейді. Бірақ нағы атын ол бізде есімізде қалмады.你也不见你现在羊肉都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 不见你现在羊
Алыстан келген қонаққа осы айтады ананың барлығын мен кішкентай қыз кезімде шешем маған үйреткен еді кестетімнің барлығы дейді. Қазір үйренетін адамдар бар ма екен осыны? Осыны өзінің шәкірттері бар ма екен, үйрете ме екен біреу? Мына анағыды шығасың. Ну, ну, сейчас я хай чё не дам я, что чё там что-то. Вот и тати мне отсюда. Тати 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 отсюда. Қазір ана ауданда бар ғой, жаңа кеше біз барған, сол жерде өзінің үлкен дүкені бар, шеберханасы бар, сол жерде арналып жұмыс істейді дейді ғой. Үлкен. Осындай ұлттық киім тігеді. Ұлттық киім тігеді. Қазіргі сойдырғы құйон. Осында не кітап жүр. Арыслар қуатыр. Келіннің аты ма, ұйғырша аты ма? Оле. Жоқ,
Америка дефонсы шанза ю читун минсу а. А, читун минсу. Ю хансу. Яқта қорғыз жатылған. Ю кусу. Ю тансу. Ю хуису. Ю хаса, хаса касу. Хай ю хуису. Хуису. А. Хуису ю ханчалырын тусу деп. А, дуй. Мында ана жет турлуп турат те жа. Тай сөнген қабырлар, сосын кейін күнгендер, сосын қазақтар тұрады жаңағы Ақсай жақтағы өзіңіз бар. Сосын туызу деген тұрады, сосын кейін жет түрлі тұрады. Америка деген жүйесі жи мұя бейті. А, мұя бейті. Емі жүгесі, сен көнгөде шаушу мінсі бе, омай шу бейті, шауи мінсі. Сишу мінсі, жүсі жүрі, шаушу мінсі. 我们现在全乡下的以后，我们会说有不少的人呢，不到千多八千，对不对？我们全乡有三万五千人，会说有充足的水，有不少的人千多八千。都够，我只能搞多少？就是奥丹的，从现在的有不少的人家，七千、八千、九千、十千、十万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 、十
шығын негізде де таудан да. Ұйғыр деп отқан сары ұйғырлар ғой? Сары ұйғырлар. 7-8 мың бар ма? 7-8 мың қалып сөйлейді өз тілінде дейді ғой жаңа. Өз тілінде, осы бір аудан өзінде? Иә, иә, осы бір ауданда барлығы осы осы ауданда ғой негізі. Осы ауданда? Жаза омырға минусасызы жоу жүйхәсі бізе күміш. Жоу бізе күміш. Жаза ома күші құчан көп бәнші ома шылды жүйтші қашымыш. Жүнген дұзай. Хәсі жоу жүйхәсі бізе күміш. Жүгі жүйхәсі бізе күміш. Жүгі жүйхәсі бізе күміш. Жоу жүйхәсі бізе күміш. Бізе күміш. Жүгі жүйхәсі бізе күміш. Жүгі жүйхәсі бізе күміш. 然后就不治完了以后就是结束了但是我们现在民俗以后最大的缺陷就是什么用蚊子因为蚊子是好多东西没有就是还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 
бар. Қандарда өз арағандарда шығып жатыр. Түрлі күшті сол өзіміздің жазуымыз болмай тұр. Көп нәрселеріміз сол. Өзіміздің жазумен жазса жақсы болар. Дейді ғой. Омы жүк айтып қойды. Негізі бұл ауданда енді осы аудандық суынанда иә ұйғырлар екі түрлі тілде сөйлейді. Мысалы жаңағы шығыс жағындағылар моңғол тілінде сөйлейді, жаңағы темірдің ауылы. Одан мына батыс жағындағылары түрік тілінде сөйлейді. Негізінен алғанда осы отырған жеріміз мына батысында түрік тілінде сөйлейтін деп халықтың негізгі шоғырлы орналасқан жері. Сосын бұлсы айтады, біздің мына ұйғыр халқы негізінен алғанда намазын білсенеді бұтталық намаға. Сонан кейін біздің ұлттық халқымыз бойынша мына үш күр тұмсықты нәрселерді, мысалы құсты, құстың ішінде қаз, үйрек, тауық секілді нәрселерді 20 жасқа келген кеше кейінгі адам, 20 жастан кейін жоғары қарайғы адамдар жемейді оның ішінде. Бұдан кейін дөңгелеп құяқты нәрсе. Жылғы құсықтай ба? Жерчен. Қағай. Соларды да жемейді. Енді қазір енді қоғам дамып бара жатыр. Енді кей нәрселер тауықтарды мысалы жеп жатырмыз дейді. Енді бұл жерде халықтар, жастар қазір сыртқа шығып жұмыс істеп жатыр. Мысалы үлкен қалаларға барып. Сіз омырға мен ұстасы сәнзі шың жүзі қаннен жүйі фомесі бидео қанса сәнжінде. Ин ми са ган гуа чат чэн сэ лэй чэн дэ хао, ома юн сэ шэн сан дэ. Дэн сэ ома сэн зэ шоу шэн мэн сэ чэ чэ пэн шэн чэ сэ, да пэ фэн дэ шэн зэ гэ. Зэ гэ дэ лян гэ. Ну и чэ гэ хэн дуа фэн мэн нэн сэ, лэ тун сэ шэ хуй фэ тэн, зэ хэ чэ тэн фэ тэн бэ жэ чэн.
링윤중 저도 상당히 전에 화신에서 다체 간주도 그렇구만. 이제 가서 그다음에 가라간다. 별역 사야서 다 나오고 발아 두고 돌아. 발아가 시킨 동무가 보았지. 아 이거는 옛날 그다음에 별 발아. 그렇다 대신에 요즘 그스겐 책들은 가서 소리 별 발아 얘기 발아는 나도 고마워야다. 그는 너 보관 볼 바람 기 보관 아웃발 타보나. 저장 노이다 파즈 얘기 바라는 도와서 얘기 보면서 슈발아가 시킨 동무가 보았. осы хансу тіліндегі жазуды бар ғой, соны сарығұрша тілге лайықтап ыңғайластырып соны хансу жаңа әркім пайдалануға бола ма, болмай ма? хансу是老大哥，海翁是我们必须要学的，但是我们现在积极在 创造自己的文字，我们以后多年轻人在位起以后，他是创造自己的文字，就是通过国际音标之类的啊，以后就是尽量制造以后我们民俗的这种规划。因为我们这个民俗是过去是很先进的民族，它是也是比较先进发达的，能传到今天以后，确实这是对我们来讲是很有一个极大的贡献。 所以我感觉到是我们这个民族不会衰弱，它一定在中国的这个56个民族里头，它以后会走向一个比较辉煌的这样一个。印度，阿拉，大家比如说，我们这个民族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 ，
біз біздің тарихымызда біз өте күшті ұлт болғанбыз. Алдағы болашақта да күшті қала беретінімізге сенемейміз. Сарыйғыр тілінің жойылмайтынына сенемейді ғой сен? Yes, сенемейді. Соны сұрап қойшы. Болашақта сарыйғыр тілі жойылып кетіп қорықпайсыздар ма? Бұл сіван, нұмы қобеді шөтра яқы, қанжа яқы. 对我这个少数民族应该那么给多少的关注，日入既往。对我们的基础支持，还有对我们的发展，还有保育前景。我相信是我们的民族是不会落后的一个民族。中国50多个民族里头，国家能把我们搞到这个地，这个位置上，每年都有很大的资金在扶持我们。我们的中央省市都对我们是非常重视的。 所以说，我想是国外的我们的很是爱好民族的人啊，他应该对我们是一种支持吧。哦，我希望哪怕是一句语言也好，哪怕是一种文字创作也好，应该说对我们是那支持。哦，我很期待，也希望我们中华民族成为一个，就是这个地球上能够成为一个能够立足的一个。 如果现在发展很快，我希望通过这个新媒体，那么能够给中国给予更多的关注。我们中国人也希望世界全球也都发展，我们能够创造一个和谐的社会，我们互相之间能够生活的融洽一点，是不是？我们现在正在做这一方面的工作，也努力做这一方面的工作，希望那么能支持。 Мейлі біздің өзіміздің қай үкіметі болсын, өз еліміз болсын. Орталықтан бастап жергілікті районға шектейінге, осы жергілікті басқа шектейін барлығын әр жылы көп деген қаржылар шығарып, арқылы біздің мәдениетімізді, тілімізді дамыту жолында күш шығарып жатыр дейді. Сонымен бірге халықаралық, көп деген халықаралық ұйымдарда осындай біздің тілімізге, дінімізге және салт-санамыздың қалыптасып сақталуына осында көмегін көрсетіп, өзінің несін білдіріп жатыр, ниет тілегін. Бұның бойынша үлкен ғанибет. Біз келешекте енді Қытай халқымен бірге дамимыз, бірге өркендейміз.
өзіміздің ұлттық санамызды сақтап қалу жолында өзіміздің күшімізді шығарамыз, қажыр қайратымызды сақтаймыз. Мен осының бәріне сенемін, келешекте біздің ұлтымыз өзінің салт-дәстүрін, тілін жалғасын сақтап қалатынына. Оған бірінші Қытай үкіметі қазір бізге беріп отырған көмегі, екіншіден осы халықаралық мысалы өздеріңіз сіздердің мына сіздердің келіп жатуыңыз өзі біздің осы болашаққа деген сенімімізді арттыра түсуге. Енді жалғасты тез-тез қадамдарын осыны аяқ басып тұруы тілеймін. Сол арқылы біздің елімізді шетелге тартсын. Бізде сіздердің қазақстандарыңызды өзіміздің ішінде үгіттеуге дайынбыз. Осылай екі елдің ортасында барыс керіс, әр жақтың барыс керістер дамыған сайын біздің болашағымыз жақсы болады. Соңында елдеріңіз аман болсын, халықтарыңыз аман болсын. Екі ұлдың достығы, қошылық, қатты-қаттылығы нығая берсін. Жұңғо Қытайдың мерекесі кезінде сіздерге де жаңа жылды құтты болу тілеймін. Сүмба.你完了以后给我剪辑好，不就说的你是郑州，你现在你就不需要他念完了以后。啊，你个人和你们亲如一家，愿我们永远欢聚在这里。 在这里，请喝一碗家乡的酒。 Сарығушы айтсыз, сарығушы. Сарығушы айтсыз. Үйгі үйәннің шама. Үйгірші. Я не могу. Чожан терепте мен мано, юрнанга зарнага зерадо, паяна хадие тавашка оно, лерна мандие тадукте мао, ая шла, ая шла лина лина, ая шла, я шла лина шла. 海上可以哭诉小姑娘呀，这是那个多红兵和八九路。是不是那样？那么是没，是那么是没什么事？美酒来干天的美酒，这样来请你。 请你干一杯，这就是你的古意做的吗？这就中正嘛。
情和义。天边飞来金色的凤凰，金色的凤凰，欢迎你，欢迎你呀，远方的客人。这个啊，就是一点不会死的哦。要不你们两个的形象就。中央五个国家电视上出来的，和纳斯尔巴耶夫一块，就是肯定出来了。那个南下卖宝，把什么干嘛了？看他们是个精明的。俺妈，我晓得那个，是的。тарихи өте арда жаткан көне калык дейди. Бул көне калык көп замандар өттү, мисалы көп деген дүйнөлөр мутулуп бара жатат. Казыркы энди мына заманыбыз жаксы болуп туруп, элибиз бизге жакшы-жакшы жагдайлар жаратып жатат дейт. Өте тез болуп жатыр. Мында туруп жаткан ар улуттун калктарынын жагдайы барган сайын тез-тез өзгөрүп жаксарып келе жатат. Мен осы сиздер аркылуу дейт, сырткы дүйнөдө сырткы элдер, чет элдер мисалы биздин осындай дамып жатканыбызды билсе деп тилеймин дейт. Yeah, that's good, let him spoil, you know.
허르셔도 마익스게 털도 예 이럴라면 어때 이 여가 남이 실사마 이럴